Mesdames et messieurs, chers joueurs, euh, je tiens à vous féliciter au nom de la commune de Steinfurt, au nom du collège de bourgmestre et échevin et du conseil communal pour euh, votre succès de cette année-ci. Nous savons bien tous que ce n'était pas toujours facile, il y avait des grands défis à surmonter, mais vous avez su euh, serrer l'écoute, tenir le coup jusqu'à la fin, et à la fin, vous étiez à la deuxième place euh, de la division 2, et par ce biais, vous pouvez monter en division 1. Et chapeau pour ce succès, un succès qui est un succès des joueurs sur le terrain, mais aussi de tous ceux qui étaient derrière ces joueurs sur le terrain, toute l'équipe derrière, le club de football, tous les bénévoles qui ont rassuré euh, toute, euh, toute l'organisation tout au long de l'année. Et c'est pour ça qu'en tant que commune, on veut vous féliciter. Vu que maintenant, c'est vraiment le moment, tout le monde est encore, je pense, euh, en train de fêter un peu le succès que vous avez eu. Euh, c'est maintenant qu'on veut fêter avec vous. Et euh, on aimerait bien euh, vous offrir la possibilité de vous inscrire en tant que joueur et responsable de l'équipe dans le livre d'or de la commune de Steinfort pour que, tout votre, pour que votre succès reste gravé pour euh, l'éternité euh, dans la commune de Steinfort. On n'est pas venu euh, juste avec le livre d'or, euh, on a aussi amené un fût de bière pour ceux qui aiment bien la bière et, et pour les sportifs qui, qui évitent surtout l'alcool, euh, il y a encore de bière, de la bière, un casier de bière sans alcool euh, pour vous bien évidemment, alors euh, n'hésitez pas de vous en servir. Et pour le reste, on vous euh, souhaite encore plein de succès pour la prochaine euh, saison. An deem Sënn och allen Elteren, äh, déi haut den Owend hei och am deem anere Kaderprogramm deelhuelen, äh, vill Spaass. Gitt de Message och weider un Är Kanner, dass et sech lount, sech sportlech ze aktivitéieren. Dat ass eng wichteg Aktivitéit am Liewen a se sollten derbäi bleiwen. A wie weess, vläicht kënne mer si och eng Kéier an den nächste 5, 6, 7 Joer feieren, wann dëse Veräin nach weider Erfolger feiert. Merci. Mesdames, Messieurs, les joueurs, les entraîneurs, moi encore en, en, en tant que coordinateur sportif euh, de Steinfort et de Curry, je voudrais encore une fois vous remercier à tous pour euh, ce projet, pour euh, toute la saison avec, dans laquelle on a pu compter sur vous en tant que parents, les entraîneurs, les joueurs. On a fait un, une belle saison. C'est un projet qui a été euh, débuté l'année passée ensemble avec le club de Querich et euh, je crois que c'est un succès. Les retours sont extrêmement bons et on l'a vu aussi par rapport aux résultats. vun der Stengeforter Veräinsentente begréissen ech Iech all häerzlech op der Virfeier vun eisem Nationalfeierdag. D'Moderniséiere vun eiser Gemeng mat Bauten an Infrastrukture mécht och den Organisateure vu gréissere Manifestatiounen zanter Joren Kappzerbriechen a stellt se kloer ëmmer erëm virun nei Erausfuerderungen. Dëst sécher och beim Plange vun der Virfeier vun eisem Nationalfeierdag. Och dëst Joer wäerte mir verdéngschtvoll Bierger aus eiser Mëtt an aus eise Veräiner am Kader vum Benevolat éieren. Als Unerkennung verdéngen si nieft dem Gielchen sécher och e grousse Merci vun eis all. E grousse Merci geet och un déi zwou Museken, dem Gesank, de Veräiner generell, der Gemeng an hiren Servicer, dem Stengeforter Fussball an dem Fëscherclub fir hiren Asaz haut den Owend um Catering, de Memberen aus dem CA vun der Entente fir d'Gestalte vun dëse Feierlechkeeten. Merci och Iech all fir Är Präsenz an nach e schéinen Nationalfeierdag soen ech Merci. Haut um Virowend vun nationale Feierdag si mir hei zu Stengefort wéi gewinnt beieneen fir Groussherzogs Gebuertsdag, fir eisen nationale Feierdag ze feieren. Mat dësem Fest feiere mir eis kleng Natioun. Et ass eng Renconter vun alle Lëtzebuerger an Net-Lëtzebuerger, e Fest vum Mateneen, e Fest vun allen, déi a Lëtzebuerg hiert Doheem gesinn. E wichtegen Dag deemno am Joreskalenner. Et ass awer och den Ausdrock vun der Eegestännegkeet, der Onofhängegkeet. Et ass och en Zeeche vu Fräiheet a virun allem vum Fridden. Jo, vum soziale Fridden, vum Wuelstand a vu Wandel, dee Lëtzebuerg ausmécht. An eisem Alldag si mer virun allem mat deem beschäftegt, wat virun eis läit. Dat ass gutt, dat ass néideg. Mir brauchen e klore Bléck no vir. Mir musse kucken, fir eis Kanner, fir déi Jonk, déi nächst Generatiounen, hinne Perspektiven ze schafen an dofir ze suergen, dass si och a Fridden, a Fräiheet a virun allem a Sécherheet hei zu Lëtzebuerg kënne liewen. Ech sinn awer och der Meenung, dass mir grad op engem Dag wéi haut eis och mat eiser Geschicht musse beschäftegen. Well wa mir eis haut um Virowend vum nationale Feierdag kënne feieren, sollte mir net vergiessen, dass dat net ëmmer an der Vergaangenheet de Fall war, besonnesch net an den däischteren Zäite vum Zweete Weltkrich. Eisen nationale Feierdag ass dofir eng Geleeënheet, mat Respekt un déi ze denken, déi fir eist klengt Land, Lëtzebuerg, d'Symbol an den Ausdrock vun eiser Eegestännegkeet a Fräiheet duerstellen. Hiren Asaz an Engagement hunn d'Fundament geluecht fir eis demokratesch, modern, fräi a solidaresch Gemeinschaft. Och haut schéngt d'Fro vun deem, wat eis als Mënschen trennt, erëm méi an de Mëttelpunkt ze réckelen, amplaz dass gekuckt gëtt, wat eis verbënnt a wéi mir gemeinsam virukommen. Net onerwählt wëll ech awer och op dëser Plaz den ëmmer nach undauernde Krich tëschent Russland an der Ukrain loossen. No méi wéi zwee Joer ass leider nach ëmmer keen Enn a Siicht. Bewosst sollte mer eis awer och sinn, datt et aktuell um Globus méi wéi 100 verschidde bewaffnet Konflikter ginn. Wëll esou Konflikter zwar verschidden Ursaachen hunn, hunn se awer och verschidde Gemeinsamkeeten. Si bréngen ëmmer vill Leed fir d'Zivilbevëlkerung, Famillen, Männer a Fraen a Kanner mat sech. Vill vun de Leit an deene betraffene Länner sinn op der Flucht. Schätzunge vun der UN soen, datt eng 117,3 Millioune Leit opgrond vu Verfolgung, Konflikter, Gewalt, Mënscherechtsverletzungen, Honger musse flüchten. A grad opgrond vun de Krichserfarungen, déi och vill vun eise Virfaren hei zu Lëtzebuerg gemaach hunn, wëll ech och haut besonnesch un all Natioun an un all Mënsch denken, déi ënner Krich an Ënnerdréckung musse leiden, an hunn d'Hoffnung op e bessert Zesummeliewen an der Zukunft. En cette journée spéciale, nous devons également nous souvenir de ceux qui ont contribué à la construction de notre pays, nos ancêtres qui, par leur détermination et leur travail acharné, ont tracé la voie vers la liberté et l'indépendance. Leur sacrifice et leur engagement envers notre pays ont façonné le Luxembourg que nous connaissons aujourd'hui. De plus, nous ne devons pas oublier non plus les valeurs qui ont guidé notre nation depuis sa fondation. La solidarité, la tolérance et le respect mutuel sont les piliers de notre société. Ils ont permis de bâtir un pays où chaque individu est libre de vivre selon ses convictions, où la diversité est célébrée et où on essaye de mettre en œuvre une politique qui ne laisse personne pour compte. C'est cette ouverture d'esprit qui fait du Luxembourg un lieu accueillant et chaleureux pour tout. Mais en cette fête nationale, nous devons également réfléchir à notre responsabilité envers l'avenir. En tant que nation, nous sommes confrontés à des défis mondiaux tels que le changement climatique et les inégalités économiques et sociales. Nous devons rester unis et mobilisés pour relever ces défis ensemble, en mettant en avant notre esprit d'innovation et notre engagement envers la durabilité. En cette fête nationale, célébrons le Luxembourg dans toute sa diversité. Célébrons notre capacité à vivre ensemble en tant que communauté qui puise sa force dans la diversité. Engageons-nous à construire un avenir meilleur pour tous les résidents du Luxembourg en honorant les principes qui font de notre nation un exemple d'ouverture, de solidarité et de progrès. Op dësem Owend wësst der, dass et eng Traditioun ass, fir verdéngschtvolle Veräinsleit an de Virdergrond ze stellen, si ze éieren an hinne Merci ze soen. E grousse Merci, dass Dir fir mat Ärem benevollen Engagement fir eng diversifiéiert Offer am kulturellen, sportlechen oder Scoutismus suergt. De benevollen Engagement, wéi en haut vun eise Veräiner geleescht gëtt, fir eise Kanner déi fir eis Gesellschaft wichteg Wäerter wéi Solidaritéit, Pflichtbewosstsäin, Hëllefsbereetschaft, Equippegeescht oder motoresch Kompetenze bräizebréngen, wären nëmme schwéier eleng vun der ëffentlecher Hand mat finanzielle Mëttelen am formalen oder non-formale Schoulsystem ze vermëttelen. Veräiner sinn se also eng wichteg Sträip, mee och doriwwer eraus wäert suergen se dofir, dass mer och am gesellschaftlechen Zesummeliewen, dass dee garantéiert bleift. Haut den Owend sinn ech dofir houfreg, dass mir ëm eng Rei verdéngschtvoll Veräinsmembere fir en aussergewéinlechen a laangjäregen Engagement éiere kënnen. Dir sidd alleguerten eng wichteg Stäip vum Mateneen an eiser Gemeng. Dofir zéieren ech virun Ärer Leeschtung mäin Hutt a maachen et kuerz a soen Bravo a Merci. E Merci och den Owend rëm eng Kéier un d'Entente vun de Stengeforter Veräiner, déi zesumme mat de Gemengeservicer dësen Owend méiglech gemaach hunn. Ech wëll och bei de Gemengeservicer virun allem de Service Relations publiques et événementielles, d'Regie an d'Hygiène ervirstellen, de Service Hygiène ervirstelle fir déi flott Organisatioun. Ofschléissend wënschen ech eisem Grand-Duc Henri a senger Famill op dësem Dag all Guddes fir d'Zukunft an e weidert erfollegräich Schaffen am Déngscht vun eiser Natioun. Iech alleguerte wënschen ech doriwwer eraus e schéinen nationale Feierdag an e puer flott Stonnen haut den Owend bei eis hei zu Stengefort. Vive de Grand-Duc an d'Grande-Duchesse, vive déi groussherzoglech Famill, vive Europa, vive Lëtzebuerg! An natierlech vive d'Gemeng Stengefort mat senge Leit. Si frou och dëst Joer nees am Kader vum Benevolat an am Numm vun der Stengeforter Entente Iech kënnen d'Leit ze presentéieren, déi de Mérite kréie fir hiert Engagement am Benevolat an och an de Veräiner. Dir Dammen an Dir Hären, Dir wësst och dat schonn, ass an eng kleng Traditioun, dass mer op dem Virowend vun eisem nationale Feierdag och nach eng Kéier e puer ganz engagéiert Leit, virun allem bei de Rettungsdéngschter, ze schwätze kommen. Dir wësst, dass virun e puer Joer zwar de CGDIS, de Corps grand-ducal d'incendie et de secours, an d'Liewe geruff ginn ass an domat sech Verschiddenes zwar geännert huet, och wat d'Implikatioun vun de Gemengen direkt an der Organisatioun vum Rettungsdingscht ubelaangt, nichtsdestotrotz ass och ëmmer nach haut an deem Établissement public zu 50 Prozent d'Gemenge vertrueden. A mir fannen et och wichteg, dass awer och déi Leit, déi awer an Noutsituatioune virun allem bei eis kommen an eis eng Hand upaken, haut den Owend och an de Virdergrond geréckelt ginn, virun allem wa se sech auszeechnen iwwert e längeren Engagement, dat schonn iwwer e puer Joerzéngte geet. You float like a feather in a beautiful world.